Dee guic ɛ ɣöö ruac ci lat ma ruac ɛ duer mi di̱i̱t kä ji̱. Mi kuäär Patuɔl mi kuäär jɛ support cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ja̱ŋ. Ciɛ ji̱ Nuäär. Ɛ cäŋ ku puŋni kɔn kukɛ la̱th kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ja̱ŋ. Cieŋɛ dan tëë nɛ kɔn ti ca näk ɛlɔ̱ŋ kä Nathɛr. Ken ruac cäŋ puɔ̱n ji̱n di̱n ma ruac. Ca kɛ näk kɛ ɣöö wi̱ni tekɛ kui̱ ja̱a̱ni. Ŋädan dee kɛ näk kɛn diaal mi ji̱n di ji̱ nhɔk kɛ dee kɛ ci tuɔɔk mi ŋot di ɛ ji̱n ma ruac mi guur Nuääri. Ɛ tämɛ ŋu wä ji̱ naŋ kä ɣöö i̱ gat nhial ɛ wä ca dee näk kɛ ŋu. Kä wä naŋ kä ɣöö gat da̱k kä diɔ̱k ɔ ci kɛn dee ben rɛy ruac ɛmɛ bi kɛn ɛ bä lat dee kɛn ko̱r ɛmɛ tëër ŋu. Mi ji̱n ŋot di cuŋ i̱ ji̱n Nuäär. Kä ji̱n ɛŋu rɛm yɛn nyandɛ wä ni kä nyandɛ wä tëëkɛ pecdɛ mi lat ni nyin kɛ thi̱n ji̱n ti pecdu mi lat ni nyin kɛ thi̱n ɛn ma mual diaal ti a pecdu mi lat ni nyin kɛ thi̱n. Ɛŋu naŋ kä ram mi dɔ̱diɛn ɛnɛ. Ɛ la lueek ni gaatkä mi cä guic ɛn ɣöö i̱ thil mi gua̱a̱ mi lat kɛ la gaatkä a lueek. Ɛ ji̱ thiec ɛn ɛmɛ ɛ la wut mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi näk kɔn cɛ kɔn näk kui̱ Riɛk Macar. Ɛ ba ku la̱r i̱ walɛ. Wut mi ŋuɔ̱t ɛ walɛ ɛ nak ɛ raa kui̱ Riɛk Macar i̱ wut mi thil buɔ̱m. Wut mi thil lua̱ŋ. Bɛ kulɛ ruac ɛn ɣöö nak ɛ nak kɛ cöt Riɛk Macar kuɔth thil di luäŋ ɛ lät kä Nuääri mɛ cäŋ kɛn. Jɛn ɣöö ma mual diaal ɛ kua̱l a tiɛm ɛ gat dee riak. Kɛ ɣöö gat dee riak ɛ duŋ ŋuɔ̱t ɛ tëëk ɛ ce̱tkɛ mëë cɛ lat kɛ rɛy ri̱n ni kɛ tëë kɔn. Ci Nuääri dee ŋuɔ̱t jakä ma walɛ ci Nuääri go̱r gua̱a̱m wek kä liɛm thi̱n. Kɛn mëë di kɔn däk tekɛ dam ɛ cɛriɛ dee kɛ te kɛɛl kɛ Nuääri. Yɛn nɛ kɔ diaal tëë ci jiɛn dee ci rɔ ma dam ɛ cɛriɛ cieŋɛ dan ɣöö yɛn kɔaŋ ni gaat Nuääri. Gaat Nuääri diaal tëë ci ɣɔr ria̱a̱r kä dam ɛ cɛriɛ bu ca kɔn näk kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ku yɛn yio̱w kiɛn ɛ cam. Kä mɛ dan yɛn wä yɛn go̱r mec ti dee dhɔran dee kɛ bɛ luäk kɛ kɛ ci yɛn ɔ kɔaŋ ni gaat kɛ dam ɛ cɛriɛ. Yɛn ŋot yɛn bä ikɛ yɛn naat dee ruac rɛy nath. Ɛ wi̱ni bi kɔp bä buɔth luäk jiäk cɛn luäk cä guic mi cä wä nyuɔr in ma mual yɛ luäk banɛ jiäk ŋä Kuɔth Nhial. Ko la ran ɛ guic ji̱ wal ɛ wun Nuäärä mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r in da̱ŋ rɛw biɛ guic in wä jɛn i̱ cɛ jiɛɛn kä Nuäärä. Ɛ la pa wer ŋun ɛ Kuɔth ɛ. Duec ɛmɛ mi ci raan wä nyuur thi̱n ɛ guic rɛy la Kuɔth ɛ jiäk i̱ tëë ten mɛ bäär thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä däk ɛmɛ mɛ däk kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ mɔ ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ na kɔn wun mi cual te piny ci kɔn ŋic ɛ kɔn aŋ gäc ɛ go̱t te gua̱n jiäk i̱ tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ a nyɛ Gat Iruel, Gat Iruel a Musa jiök kɛ ji̱n i̱ wer kɛ ba jiök ni Musa bä lɔc pɛr ɣöö bɛ jakä bum. Lɔc wi̱cdɛ mi cɔl Salva Kiir ca yiɛn ɛn ɛ cɛy ten kɛ ɣöö bɛ dhɔn Nuääri bɛ däk. Kiɛ bɛ South Sudan kɛɛliw bɛ duäc. Di jiök gat i̱ di̱n ɛma ruac ruac in ca lat ɛ Patot ciɛ dee bɛ lat ni kä media mɛ diɛn yɛn jɛ. Riet jiäk ɛmɛ cɛ lat. Ko̱duŋ nakä nak ɛ kui̱ Riɛk Macar ɛn wut mi cual i̱ Salva Kiir dee cu jiɛɛn dee wä Bentiu kɛ Riɛk Macar ca dap rɛy Lɔɔkä. Riɛk Macar ca dap rɛy Jikäny. Riɛk Macar ca dap kä Pangak. Riɛk Macar dap jɛ kä Bentiu. Dee cu jiɛɛn kiɛ dee mi di̱i̱t dee ji̱ Bentiu diaal dee kɛ cu wä näk. Ciɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Salva Kiir a dap kɛ jɛ kä Gogrial. Dee cu jiɛɛn Riɛk Macar mi ɛ kuäär dee ji̱ Gogrial cu wä näk mi go̱o̱n i̱ Salva Kiir. Kɔn go̱o̱r kɔn kɔn ɛ di cual Nuäärä na kɔn ni kɛ ciötdun mi cual Nuäärä wut ja̱ŋä. Mi ji̱n i̱ guic ji̱ ɛ tɛru mi ji̱ di̱n ma ruac mi ji̱ ram gua̱n tɛɛr kä gäc i̱ gua̱n tɛɛru. Tɛru dee i̱ gak kɛ wun mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ. Dee i̱ gak kɛ wun mi cual i̱ ŋa̱t mɔni. Wut i̱ cual i̱ ŋa̱t mɛ mi lo̱ŋ Nuäärä kɛ lo̱ŋ in di̱i̱t ɛnɛ. Ma kuec luɛl. Ko kɛn i̱ di ŋuɔ̱t da̱k dhɔn Nuäärä mi cär kɛ walɛ. Ciɛ tɛm mɛ kuɛ wut ɛmɔ mɛ cual Patot ɛ kuec ilɛ ka̱m mi diaal ɛ kɔn kä mi jɛ mec kɛ ɣöö cɛ lɛ ko̱r bi cop rɛy gaankiɛn. Ɛn jɛ la puɔ̱c kɛ ŋä ko̱r dee gaat Nuäärä nɛn. Ɛ kuɛ support ni wut jäŋä ti te gaatkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ nyuurɛ kul nyieny ni gaat Nuäärä kärɔɔdiɛn. Ciɛ mi dee raan bä rɔ bä naŋ thi̱n. Dee raan ciɛ ni Kuoth ɛn ɣöö yɛn mi cär kɛn ɛmɔni cuarɛ lɛ. Cɛn yɛn gaat Lɔɔkä ji̱n Patot mi guic jiɛ mi gua̱a̱ nyuuri tämɛ ca mi kuändun mi gua̱a̱ ku dho̱o̱r Nuäärä ja̱a̱ cin. Ku dho̱o̱r Lɔɔkä mi la lɔ wee ca ji̱ ga̱t cin kä ci ley kɛ cikɛ näk cin kä ci göör kɛ nyet ci rɛy war mi cu Kuoth Nhial i̱ ja̱a̱l kɛ jɛ. Ila ku dho̱o̱r Lɔɔkä biɛ guic kam bi yɛn ku Lɔɔkä. Ɛ wee ca ji̱ kam mi ti ŋuan tɔ̱ wut mi cual i̱ ma kuec luɛɛl thilɛ kɛ luɔt. Buɔ̱m la thuk. Dee jiɛn nhiak kä ko̱t ti jiɛn kɛ mi ti di̱t ti ca ka̱m jiɛk kɛ dee iteni kɛn piny baaŋ. Kuoth ila Kuoth Nhial kɛnɛ piny ja̱a̱ cin. Bi raan wä kä video ni bɛ lat mëëdan wä mama mual diaal jɛ ruac jɛ cäŋä jɛ naŋ rɛw. Kä pay ɛn bärɔw diɛl run 2026 kɛ run waŋ. Bi raan wä lɔ cin bɛ ji̱ ni wä ruac jɛ cɔal lat mama Yecu buɔ̱m la thuk kä Kuɔth Nhial. Liak rɔɔdun kɛ kuakun diaal kɛ dee ko̱run mi di̱i̱t kɛ Salva Kiir. Duundɛ kɔn bakɛ buɔ̱m jiäkä Kuɔth ila Kuoth dee Nuäärä. Di jiö ma ruac ruac mi cärä kɛ ruac ɛmɔ curä naŋ thi̱n. Mi lueek ni gaa Lɔɔkä jiöŋ ni kɛn wä kɔn cua rɔɔdan näk. Cu te kui̱ny mi kuoth support la ku kui̱ ja̱a̱n ku jɛ lɛ support. Ku kui̱ jɛ la kui̱ Nuäärä mɛn a kɛ wär kɛn cäŋ dɛr ku jɛ lɛ päl. Diɛ guic ni wä kɔn ni diɛ ruac kä media mi ruac kɔn kɛ ɣöö jɛ riɛk ɛn ci kɔn jiäk canɛ rɔɔdan nhɔk, ca rɔɔdan käp ni kɛ unity. Mi ci ŋak mi cɛ kɛl cɛ la lam ni jak kuɔŋ nɛ kä kɔn diaal banɛ lat mi ɣöö nɔmɔ ruac mi gɔaa pinyɛ mi ci ŋak lat. Ala wun mi cɔal Patot cɛ mi jiäk cɛ lat. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ji̱ amath kɛ lɛm. Gat Nyalɛw cäŋ nan ya jiök wer gat nyiŋ a cɛ mi nɛ lat ɛn cɛ wä duun jɔk la jɛn ca lɛl di. Nɛ kɛ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Mɛn ɛ kɔn i̱ kɔn ni kɛn ɛ kɔn gat duany jɛ kä canɛ kɛ päl i̱ ŋa ji̱n ken mi ruac thi̱n ŋuɔ̱c naŋ rɛy lɔk ɛmɔ wi̱c nyin kiɛ lat ɛn kä cäŋ ɛ ran ca rɔ nɛ kärɔt ca nɛ mɛmɛn kɔn kä ken ruac thi̱n. Kɔn nɛ mɛmɛn kɔn ni thil mi ci lat thi̱n. Ŋuɔ̱c ji̱ naŋ kä duŋ lɔk ɛmɔ ni. Mi ji̱n i̱ com mi kä di jiön ɔ yɛn gat lɔk ɛ cuarɛ nɛ kärɔtdun thil duŋ Riɛk Macar mi na kɔn kɛ Riɛk Macar thil pɛ ŋäc wecdiɛn. Cɛ kɔn ni kɛ duŋ Riɛk Macar ni kɔn ni kɛ ciöt do̱r mi cual Nuɛr kɛ jɛ lɔw ŋuan kɛn kä ŋɛny kɛn bäkɛ yuɔnh piny. Ala gat duany jɛ kä ŋɛny kɛn ji̱ käny ŋɛny kɛn kä ŋuan kɛn bäkɛ yuɔnh piny. Pan gak kuäny ni ŋuan kɛn bäkɛ yuɔnh piny. Jɛ ri̱th dɛn ni näk kɛ kɔn komi wä kɔn bi kɔn thuk teny da̱ŋ diɔ̱k kɛ ti canɛ dual ci bi ti wä bol wä ŋɛny kä ruaadɛ kɛ jɛ ni cɛ jɛ wut jäŋä ni wä näk kɛ kɔn kɛl kɛɛl ci Nuɛr jɛ kulɛ guic. Mi na kɔn kui̱ IO puɔ̱nydu cɛ ri mi lat IO Riɛk Macar. Mi na kɔn kui̱ IO Bentiu la ki̱t ɛ wär kɛnɛ cäŋ derɛ kɔn ji̱ IO kä ciɛ mi liŋ luɔ̱ny jɛ ko̱r. Bentiu puɔ̱nydu la ki̱t ɛ wär kɛnɛ cäŋ derɛ IO bi bɛ bi kɛ lat wä kɔn ɛ kɔn gat IO. Ciɛ mi nɛn kap jɛ ko̱r. Mi näk kɛ kɔn tharɛ jaak go̱lä kɔn do̱r da̱ŋ diɔ̱k ɛ thi̱n tharɛ jaak go̱lä. Ran lɛ na ciɛr ŋu ci tuɔɔk ɔni. Kɔn a kɔn a tet gan kɔn. Jɛn ɛ kɔn ɛn cieŋ ɛ kuut ɛmɛ mi cual i̱ Lo̱l Nyakiɛɛr ɛnɛ. Wala ni jɛn ɣöö gun mi cual i̱ Salva Kiir kɛn video ni la Kuoth kula ciec ni ɣöö kɛn ɣän ɛ ci kä tëk. Ɛ kä tëk. Bikɛ video ni kiɛn bi kɛn ɛ kula guic cieŋ ɛ ci mal ben kɛ duɔ̱m ɛ ci kɔn dee ŋa̱c kɔn ɛ diaal ti ni ŋäc ɛ ni Kuoth ɛ te nhial. Bi raan kula puɔ̱c rɛy nath. Kumi ca video duer kul guic kɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lar ɣöö do̱r ɛmɔ la guic do̱r ɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛ Lo̱l Gatkuɔth ɛ Salva Kiir. Kä gua̱a̱r ɔm ji̱ kä kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛr ɛ Salva Kiir. Wut ɛmɔ ciekdɛ ŋäc ɛ ŋɔak. Ɛ jɛ la liɛŋ ɛn ɣöö ji̱ daap bi dua̱r. Ci nya puɔ̱ny ɛnan, ti nya puɔ̱ny ɛnan ti ɛ nyier ɛ gɔw. Ti gɔw ɛlɔ̱ŋ rɛy diöör a kɔn ɛ di cɔal i̱ Nuääri. Kiɛ gɔw rɛy diöör a kɔn ɛ di cɔal i̱ gaat duany jiɛkɛ. Duundɛ ɣöö nya Nuäär nya nyakä nan puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ jɛn puɔ̱nydɛ dua̱r. Mi cärɛ kɛ cɔwdɛ ni Lo̱l Gatkuɔth kɛ dua̱r kɛn diaal kɛn ci kɛn pɛn. Lɔcdiɛn ɛmɛ ci ɣööŋ ni jɛ mi̱eth. Lɔcdiɛn ɛmɛ puɔ̱nyni cɛ naŋ rɛy kua̱n. Kɛ cäŋ ni ɛ thiecɛ dan ɛn jɛn puɔ̱nyni ɛn Lo̱l Gatkuɔth jɛn ɛ comedy. Kuël mi rin la tok ɛ dɔl ɛ la dua̱r puɔ̱nyni rɛy kä media ɛn tok ɛ naan mi dee dɔl ɛ wut. Mi ŋäc jɛ tekɛ luth kä tekɛ kuäär mi dit mi a kamɛ ɛ nya Salva Kiir kɛ jɛn ɛ luɔm a dut. Kɛ nyam mi cual a dut cɛ ka̱n wuni diaal ala cɔw kɛ kä media. La wut a kämɛ kuäär kɛ ca cɔwdɛ bɛ moc kɛ kuäär. Ram mi cɛ cɔwdɛ ya dee moc kɛ kuäär cɛ lɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk. Kɛ ca cɔwdɛ kɛ ciek la nhɔk ni ciek wut ci ciek kuël la nhɔk ni wut tekɛn kɛɛl. Jɛ la kämɛ ti diaal ni. Biɛ yu kam lɔcdu kɛɛliw a dut puɔ̱nydɛ ɛ ciek löl. Ɛ jɛn ɛ jiök kɔn ɛ ɣöö a dut ɛ löl ɔ ŋa̱cni a dut dap jɛ kä Makal. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ a dut in jɛ gaa jak ri̱t ɛmɔ jɛ a dam ni jɛ a naŋ kärɔɔdu kɛɛl ji̱ ram ɛnɛ. Jiɛ ji̱n a dut cä ŋa̱c in ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ciëë löl ciɛ ji̱ ram mi com. Jɛn ɛ wa ji̱ lo̱k ɛ guɔ wut bunyä mi däktɔr. Kɛ ŋäc jɛ ji̱n kui̱c ŋɔak ŋäc jɛ ji̱n jiɛɛl ni wec ɛ la jiök. Ɛ la kɔr a ja̱l kɛ jiök diaal jɛn ta̱a̱ te ji̱. Ji̱n a dut Salva ciɛ ji̱n gat i̱ com. Cieŋ mɛ ruac nɛy diaal mɛ dan a dut mɛ ɣöö gua̱n ɛ wut mi jiääk mɛ ci nhiam ben guic inɛnɛ ci ben thiec inɛnɛ. Ɛ jɛn ji̱n ciey nhiam bi luny i̱ guur kɛ ciey. Ɛ jɛn ji̱n näk naath nhiam bi luny i̱ guur kɛ ɣöö bɛ na näk. Ji̱n nyam mi cɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ rɛy mään. Ciɛ ji̱n nyam mi gua̱a̱. Nyam mi gua̱a̱ dee yɛn ɛn kä nyier ja̱a̱n nyam mi la ruac rɛy wec kä Australia. Nyam mi nhɔk do̱r ɛ kui̱c ɛn ɣöö South Sudan kɔn ri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan kɛ kɔn ji̱ South Sudan thil ram kɛl mi dee bɛ bä raar rɛydiɛn. Ɛn la guic la ruac ɛ la yam ŋäc ŋuak mɛ ci jiɛl wec ce̱tkɛ jiök. Mi guɔ̱r kɛ kɔn rɛy jiök in kɔ̱kiɛn. Jɛn ta̱a̱ te ri ji̱n a dut ciɛ ji̱n nyam mi com. Ji̱n cieŋ mi thil luɔt rɛy män ɛ jɛn ɛ lo̱k kɛ ji̱ ɛ wut mi däktɔr wut bunyä. Cuɛ ji̱ lo̱k kɛ jɛn ja̱l mi di̱t ɛmɛ mɛ jäl ji̱ mɛni. Go̱rä Salva Kiir nan a da̱ŋ pal ciɛ Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca wäär raan ciɛ pal ciɛ Kuoth. Salva Kiir yiëë ce̱tkɛ yiëë kä raan. Ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱m kuäär ɛmɛn ɣöö bɛ South Sudan ruac ciɛ jɛn bia rɔ bɛ liak ɛ jɛ mɔ ɣöö bia gaat South Sudan diaal bia bɛ näk. Kä ciɛ jɛn bia rɔ bɛ liak ɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ji̱ a wi̱l thil kɛ buɔ̱m ɛ bia nyin kɛl bä nuɔ̱k. Video ni di jɛ la nhɔk ni ɣöö duɔl a lath kä video gua̱a̱ bia wä thi̱n ɛ kɔ gua̱a̱ ŋäc Kuoth ni bi raan ɛ lat. Kɛ ɣöö ci raan bi lɛ cop cäŋ nhial. Bi te ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi cia rɔ liak kɛ na kɛl ji̱ la rɔ dɔ̱a̱ duthi. Bi rɔ duɔth yiey di tɔt ci guur yɛ South Sudan yɛ töli piny. Ci cɔwdu ni Bol mɛn yɛ South Sudan mɛ töli piny. Ci puɔ̱nydu ci South Sudan ɛ ben nyɔŋ ni töli piny. Mi go̱o̱r bi gaat Jinub rɔ lo̱k ɛ wal kɛ cärkun ti jiäk tin ca ka̱m yɛ ɛ yiey muɔ̱th. Yiey cɛy-tan kɛ ɣöö cɛn ɛ gök ɛ kän yɛn nöŋ ɔ rɛy dhɔaarun yɛn ji̱ gua̱a̱th Salva Kiir. Kä kök diaal tɔ̱ bia nuɔɔr kɛ kɛɛl nɛ kɛ cot kɔn nhial. Dee jiɔ yɛn nyiɛn kä diaal te kä media, te kɔn kä media kɛ riɛk nuɔɔrɛ. Ɛŋuän ɛn ma mual diaal kɛ yɔm mi ci lɔcdɛ jiäk kɛ manda bä lɔcdɛ la jiäkä. Yɔm mi lɔcdɛ jiäk mi te tuŋ kɛ cä la pärä kä ci lɔcdɛ jiäk kɛ jiäk kui̱da bä cä lo̱ŋ ni kɛ. Thil ram lo̱kä. Mi la wiee ko̱dɛ köl tɛɛr bä kä Bentiu wä jɛn ɣöö thuk tin ni kɔn diaal mi a wiee Bentiu thilɛ ko̱dɛ kɔr luath. Ɛ gua̱c ca guic ɔ mi̱i̱t ɛ ya kap ko̱n i̱ dee kɔn ɛ nyuak kɔn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɔn ben kɔn diaal. Dee kɔn ko̱n ɔ ben tɛɛr kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl. Kɛn i̱ go̱rä bä la̱t kɔn. Ɛn ɣöö ram mi guic jɛ cɛ lan rɛy Baibol ɛ ɣöö ram mi guic jɛ mi lät mi rɔ diɛn ciɛ raandan. Kä ram mi bä kɛ kɔn kɛɛl ɛ gua̱a̱mɛ raandan. Kɛ ɣöö ca Kuäär Yecu Kritho ben jiök ɣöö te ni nɛy jiök gua̱a̱ mual lat kɛ nyuuth ni ga̱a̱c kɛ naath kɛ ciötdu. Kä tuk kɛn kɛ raan ci Kuäär Yecu ɣän nɛy tɔ̱ kɛ nɛ kɔn. Dee jiön ɣöö Nuäär mi cuŋ ɛ walɛ lat ɣöö näk ɛ nak kɛ Nuääri ɛ raandan kɔn Nuääri. Cuanɛ gua̱c kɛ jɛ Nuäär mi ku support ni ja̱a̱ŋ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ni ja̱ŋ. Kɛ ruac jɛ ci pa̱t lat pa̱t kuecä jɛ. Ruac jɛ ca lat wun mi cual i̱ wäl kuecä wäl. Ni kɛ riet tëë jiäk ɛ ma bo̱o̱th dhɔl kuecä ma bo̱o̱th dhɔl. Ni kɛ riet tëë jiäk ti kɛ lat ni ɣöö dee dhɔl lɔk ɛ dee da̱k. Kä ci dhɔl lɔk ɛ bä da̱k ɛ walɛ. I̱ kɛ ɣöö cɛ gaa lɔk ɛ cɛ mɔ yio̱w kɛ ɣöö ba bä Salva Kiir bä pal a Kuoth bi Salva Kiir ɣöö yɔ̱ŋ ɛ kɛ ɣöö ba gaat kɛ kulɛ gua̱a̱r kä Uganda. Ca gua̱c kɔn yɛ yɛn ɛ guic wandä yɛ Nuäärä. Biɛ guic ɛ jäŋä. Biɛ guic wi̱i̱ cual wun mi cual ma kuec luɛth kɛ ɣöö cɛ lia̱a̱ gaat buɔɔr yɛ kulɛ thaak. Ku gaa lɔk ɛ näk kärɔɔdiɛn ciɛ mi dee raan ɛ ben thok puɔl walɛ kä media ɛ cɛ ma gua̱a̱r lat. Dhɔn Nuäärä nɛmɛ cɛ rɛ mi ca lɛ kä ja̱ŋ Kuɔth Nhial bi buɔ̱m ben kä Kuɔth Nhial mi ci kɔn ɛ dee ŋa̱c. Bi lo̱k ben kä Kuɔth Nhial mi ci kɔn dee ŋa̱c. Tëë ram mi dee Kuoth cuŋ lɔcdɛ wä dɔŋ ɛ tämɛnɛ. Ɛ ben a wä jiön ɣöö nɛmɛ la̱tdɛ yɛ kä mɛn ɔ diɛn diɛn la̱t yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ciɛ gatdä mi cak ɛn ɣa̱c ɣöö ti ɛ ko̱rɛ yɛ la̱tdɛ kä ca̱rɛ mi cɛr kɛn ɛmɛnɛ. Cɛ lat rɛy Baibol ɛn ɣöö ji̱n mi ti kɛ deny mi ba dhɔr kɛn. Kä ram mɔ ti kɛ deny ti ba dhɔr da̱ŋ diɔ̱k. Rɛy diɛn i̱ Kuɔth ɛ bäkɛ nööŋ kɛ juɔk wä kɔn cɛn ɛnɛ bä nyuur cɛn bä lɛt tɛ bä wä lɛt. Bä rɔɔd i̱ gör ram mi gua̱a̱m mi ŋi̱i̱c kuën riɛn i̱ Kuɔth i̱ pi̱c. Bɛ kä ben kuɛn kɔn bä tekä media bɛ kulɛ kuɛn. Nyam mi kuäär mal i̱ jɛ yi̱r kɛ riet Kuɔth. Ben nööŋ kä media. Bi yɛ ben kuɛn riet Kuɔth in la guɛc i̱ pi̱c ɛn ɣöö raan ni kä tuk cäkɛ wa̱a̱ bäni kä nyuth Jɔ̱ɔ̱ndan mi ciɛ jiɛ kuɛn kɛ wecdu dee yɛ ruac kɛ ruec malä. Kɔn Baibol kua̱r ja̱a̱ raan ruac do̱rɛ mi ku ruac kɔn walɛ. Kɛ ram mi guic yɛ ci community bä ruac jɛ dhal kɛ mɛ ruec dhuaarä. Kɛ di a naŋ kɛ rɛy guɛɛrɛ jurɛ ni na kɛ yio̱w ram mɛ cɛ raadä luäŋ ruec. Kɛ ti la kɛ jɛn bɛ kɔŋ na kɛ yio̱w mi ŋäc jɛn ɣöö ji̱n bi kɔŋ na kɛ yio̱w yan ɛ ben ɛmɛ cu lɛl ɛ ben ɛmɛ lɛl. Kɛ ji̱n ba ji̱ guic kɛ yiëë ku di lɛ di. Bi kuäär bi pel yɛ wanɛ. Kɛ kuäär yio̱w ni jɛn guic kɔn Salva Kiir la thop thop ni yio̱w diaal. Bi jiök yan da̱k rɔ yio̱w ni thil la South Sudan li̱w gaat South Sudan ci wut jäŋ ni li̱w ni cäŋ ni nyuurɛ ni nyuurɛ. Cuɛ li̱w ɛ guic gaat kɛ jɛ. Kä wa kuäär cɛ guic ni wä South Sudan jɛ kuc ci gua̱n jiäkni cɛ kɔn nöŋ cɛy-tan. Bä kɔn mi thuk kɛ tet wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ca kɔn ni kɛ duŋ Riɛk Macar. Duŋ a kɔn kɛ duŋ Riɛk Macar ko̱dɛ cu tɛr gua̱nh diaal. Lo̱k kɛn i̱ di cɔal i̱ ji̱ Keny, lo̱k kɛn i̱ ji̱ Pangak, lo̱k kɛn i̱ Lɔw Nuäär. Jɛn la kɔn gër kɛ deny mi di̱i̱t ɛni. Di jɛn guic bä nɛy lo̱k kɛ thɔ̱ŋ mi kɛ gaat Buli kɛnɛ gaat Nyuɔ̱ŋ. Ko̱n nɛy tɔ̱ kɛn nɛy di ŋɛny ŋɛny kɛ Bentiu. Kɛ Salva Kiir lo̱k ram mi ŋɛny dual dual ti ca ruacɛ kɛ nɛy di dual kɛn yɛ te ɣän ma mual diaal cä gaat ŋɛny ŋɛny rɛy Nuääri ca ŋa̱c cä gaat dual dual ya ŋa̱c rɛy Nuääri. Kɛ kɛn gaat Nyuɔ̱ŋ kɛn kɔn lat ɛn ɣöö ko̱r mɛ a kap kɔn kɔn kärɔɔdan kɔn gaat Nyuɔ̱ŋ i̱ kɔn bä tɛr Nyuɔ̱ŋ wec yiëë. Nyabuɔr jiök kä Nyuɔ̱ŋ wec yiëë. Lɔcdä tɛth ɛ rɛp bɛ rɔɔdɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛ rɛp bɛ rɔɔdɛ kä kɔn tɛth lɔcdä bä. Ɛ ram mi cɛ luɔt cieŋ na support, la support ram mi tekɛ luɔt. Ci mi lɔc tɛth cieŋ ɛ gaat Buɔl Gɛɛkä. Ci lɔc tɛth ɛ gaat Nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ ku la wec. Nyuɔ̱ŋ gul yɛn ɛna thia̱rä nyuɔ̱ɔ̱n weri ɣöö kɔn ni kɛ kɔn na ca man ni kɔ kɛn ɛ gua̱n ni kɔ cakɛ dee bɛ näk ɛ ba ɣɔɔ kɔ wä luɔr jɔk ɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn. Kä nɛy ci nɔn gaat Nyuɔ̱ŋ wä Nyuɔ̱ŋ ɛ di̱i̱t. Cu yɛ lar ɛ ɣɔɔ kɔ mi cikɛ ben kɛn ja̱a̱ŋ ca ɣɔɔ kɔ dee luɔr jɔk ɛ do̱r mɛn ɔ diɛn nɛy ci nɔn gaat Nyuɔ̱ŋ. A lɔcda dɔ̱ŋ Nyuɔ̱ŋ wä yiëë. Lɔcdä tɛth ɛ yɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä kɔn tɛth ni lɔc kɔ dapä. Gaat Nyuɔ̱ŋ gul yɛn ɛ wec mi di̱i̱t. Ciɛ la tɛth luaac gaat Nyuɔ̱ŋ diaal dhɔr ca dhɔran kä Bentiu ciɛ la tɛth luaac rɛp ɛ rɔɔdɛ kä ka̱n ti̱n ni kɔn diaal. Ciɛ la tɛth luaac yɛn gaat Nyuɔ̱ŋ diaal kä America kä Canada kä Australia kä Europe ɛ ta̱a̱ thi̱n ni. Ciɛ la tɛth luaac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Nyuɔ̱ŋ wec yiëë. Lɔcdä tɛth kɛ yɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ca dhɔr Nuäärä käp inɛ kɛ tet kɛl cɛ jɔɔc ɛ ɣöö yɛn gaat Nuäärä buɔ̱m buɔ̱m wec Nyuɔ̱ŋ. Mi cia lat ɛ jɛn ɛ ca lat cieŋ ɛ gaat Buɔl Gɛɛkä mëë ca nɛɛkiɛn ɛ cu kɛn kɛ col kä pek ɛ nhɔk lɔc mama mual diaal. Jɛ la lɔcda jakä tɛth. Wut dee wut ca Kuoth ɛ kööp ɛ man kɛn ɛ gua̱n bɛ kɛ gaŋ. Ci bi riŋ ni wut cär kɛ män cuɔ män ɛ kɛn ŋal ɛ riŋ kɛ kɔn män dual nɛy kɛ Kuoth kä nɛy ca ko̱r. Ci bi riŋ ni wut cär kɛ ciɛk ɛ ba wä kulɔ luɔc jɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ba nɛɛk ti ca nɛ ba kulɔ cuɔl nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci nyuŋ ɛ dee la. Gan nyuŋ ca inɛn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci lɔcda tɛth kɔn Nuɛr ba̱a̱y gua̱nh diaal cɛn ma mual diaal. Ɛ lɔcdɛ ben jakä tɛth ɛ tiɛk kä yurɛ man nya bo̱r jiök. Man dee ji̱ go̱o̱r lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö la support ni mi gua̱a̱ mi jak lɔc Nuäär diaal jakä tɛth mi dee lɔc Nuäär wä ya̱r ci nɛ go̱o̱r ɣöö dee lat kɛ ɣöö Nuäär te gɛr rɛy riɛkä. Jälɛ a jiɛ jiɔ mɛn cä rɔ bi cuk kɛ ɣöö cä lɔ gua̱a̱ mi dee rɔ cuk ɛ jɛ kɛ ɣöö gaat kä ka rɛy köör nya bo̱r jiök dee ji̱ go̱o̱r dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ but ɛ ko̱r kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee thilɛ gaat kä lua̱a̱. Jɛn raan ku la car kɛnɛ kɔn diaal te kɛɛl kɛ Salva. Ɛn ɣöö do̱r ɛŋu nak kɛ jɛ kɛ jɛ näk kɛ di̱t ɛmɔ kä ta̱a̱ kɛ buɔ̱m dee bä do̱r ɛ ka̱m raar ɛ li̱eth kɛ jɛ. Ci lɔc tɛth ɛ gaat nyuŋ diaal tin te kä Bentiu ca ko̱r run tɛr. Nyieth i̱ ja̱ŋ kuän ɛ la ja̱ŋ kuän ɛ la thok ruath thiap ben ɛ cär kɛ cäl. Mi ji̱ kɛ ji̱ cäl ɛ ji̱ luɔt bɛ gua̱a̱r ɛ jɛ bɛ jiɛn ku diaal yuan naŋ. Kä mi ji̱ kɛ ji̱ ti kɛ luɔt ci bi luny kä ji̱ ba gua̱a̱r ɛ diɛn ɛn dhɔl ɛ bɛl ɛ wä nyɔk kɛ thiep. Jɛn dee guic ni wä ko̱r na kɔn a kɔn ni kui̱ Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar a mal a tha̱a̱ny jakä Jubɛ. Ca lo̱ nyuur kɛ nyuur a rɛy cieŋ. Wun mi cual i̱ Salva Kiir ni kɔn kɔn kɛ lo̱k dɔk kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär mi cual i̱ ni Nuäär jɛ riɛk ɛn ɛmɔnɛ. Tëëkɛ wun mi ciɛ kulɛ bä latdä. Cäŋ i̱ jiɔ mama mual diaal ɛ mi ca ji̱ nɛn ɛ ti̱i̱ kɛ ga̱a̱r ti̱i̱ kɛ tha̱a̱ny liɛth. Ɛŋuän ma ka̱n ɛ ga̱r ɛn ba kulɛ wi̱ni ciöth wi̱c ɔ rɛy dum di jäl nɛy. Nak kɛ ni ji̱ thɛl mi lat kɛ gɔlä. Di lɛ ŋuɔ̱t bänä ma lɛn tɛt i̱ ciöt mi cual i̱ thɛl ɛ Riɛk Macar kɛnɛ Salva. Ci ku ŋuɔ̱t i̱ ko̱n ɛmɛ jɛn do̱n nuɔ̱t i̱ ko̱ go̱o̱r i̱ ɣöö ba cuth wi̱i̱ muɔ̱n i̱ wut mi cual i̱ ŋa̱t i̱. Ciɛ mëë ca lat i̱ wut ɛ puɔ̱ny cɛn ɛmɛ mɛ cual i̱ dee ŋa̱t ɛmɛ pay bɛ raar ɛnɛ. Mëë ruac na jɛ cieŋ ɛ wut ɛmɛn ɛmɛ kui̱ yɛl i̱ Kuoth yɛn i̱ diaal i̱ rɛc ɔ kä Kuoth ɛn ɛ kɔn i̱ di te raar. Kɛ wa mɛ daat wut ɛmɛ ya kuany ɔ thilɛ ko̱r mi la tuɔɔk wut ni cieŋ a kuany ɛmɛ ca thur ɛ di puɔth mɛ cɛ ben tëë nhiam denɛ. Cɛ jɛ kɛ jɛn cɛ i̱ te ni nhiam mi te juäl ɛn i̱ wi̱i̱dɛ. Ram mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ciɛ ram mi gɔaa ɛ näk na puɔ̱nydɛ. Ji̱n ɛ ram nɛ nyuur ɛ tiɛkä du ciɛn ci ŋän ŋal ji̱ ɔ bä raan support. Raan bɛ guic bi lɛ nyuur ɔ bä lɛ pan bɛ Kuoth ɛ nyuɔth mi ram mi gɔaa kiɛ ram mi jiɛk. Rɛy tɛkädä. Mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛnɛ. Duundɛ nhɔk i̱ wä lɛp dinɛ mɛ cɛ bi yɛl cäŋ kɛl mɛ cäŋ bi ben kɛ mal ɔ mal ben kä South Sudan. Bi do̱ri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan bi ben nyuur kɛl jɛn bä kɔn kulɛ bä lat ɔ kɔn diaal ku ɣöö bä lat ɛ ɣöö ŋak ɛ tiɛɛk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ kɛ ɣöö tiɛɛk pi̱i̱th Salva Kiir bä lɛ lɛ matdɛ cɛ bi lat. Bä cuɔ̱ŋ ni kɛ do̱rä ni Nuäärɛ cä ji̱ ɣöö bä cuɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛni mi cär kɛ tɛm bä cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱p bä wä cɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ mi nak ɛ Nuäärɛ ni Nuäär mi diɛl. Kɛn gaat ɛ kɔn thuk kɛn tëë diɛl a lät nɛ kɔm kual a la̱r mɛ Nuäär ta luaac wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö kɛn i̱ dee kɔn thuk kɛn i̱ diɛm diɛl. Ɣöö ba kɛn kä kɔn juec kɔn ni jɔw. Kä tɔ̱c kɔn gua̱a̱m mi gɔaa kä ci kɛn tɔ̱c gua̱a̱m mi gɔaa. Tɔ̱c kɛ rɛy thɔɔli, tɔ̱c kɛ rɛy nyieth, tɔ̱c kɛ rɛy bath. Kä ŋuɔ̱t mi ci wun Nuäärä nɛ la ben raar i̱ dhɔl pay kɔn nɛ tɛmɛ tɛn lɔcdɛ. Kä dɔ̱ŋ tin da̱ŋ rɛw näk buɔth ɔ. Kä dɔ̱ŋ tin da̱ŋ rɛw ti tɔ̱c ɛ gua̱a̱m ɛ jiɛk. Cä lɔcdɛ cɛ tɛth. Dee yɛ kulɛ jiök yɛn i̱ dee kɔn ɛ wut mi cɔal i̱ Patuɔt cieŋ ɛ dan ɛ ci dhɔl mëë ci mec mëë kɛ naŋ lɛn kɛ lɔ kak kak ɛ ley. Ɛn i̱ cu yɛ lar ɛ kɔn mɛ yɛ wä pɛcä. Mi di ya naŋ raar tɔ ba yɔ pɛc mi kumɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ciɛ yɛn dhɔl ca̱r ɛ guay Kuɔth Nhial la lɔcdun. Bɛ ben wuɔc ji̱ di kä yɛ. Ala ja̱ŋ mi wä kɛn kɔn jiɔn wä kɔn ja̱ŋ pua̱ny kɔ ba ruëëni run kuɔr. Ci wä gaŋ kɛn gaatkiɛn. Ɛn gaŋ kɛn gaatkiɛn. Wä ci rɛk bi gaatkiɛn jäk. Yɛn gaat ja̱ŋ ɛn nɛn yɛn gaat Nuäärä ti thil luɔt i̱ ci rɛ ji̱ wä ba yɛ yuuth ni di kui̱ny ŋɔak. Ala wä lɛl kɛn, ala wä kɛn rɛw ni kɛn, ruɔth kɛn ca kiɛn bi ji̱ ran nɛn in bä rɛn ni kɛ riɛm. Thil mi näkɛ tɔ̱ɔ̱cɛ ni gua̱a̱k gua̱a̱ kɛ muɔc kɛn puɔ̱ny ni kɛ puɔ̱k ni lɛ kual kɛn jɛ ala wä näk kɛn riɛm. Canɛ kɛ nɛr i̱ ko̱o̱t di̱t ɛmɛ mɛ cuŋ ni gaat Nuäärä mɛ cuk kɛ lä ko̱o̱r kä ti näk Salva Kiir kɛn generation kɛ lɛ kuëël i̱ thuŋ mɛ ti kɛn dap. Nɛn kɔn ni ŋu, nɛn kɔn ni gaat ja̱a̱nɛ ŋa̱r kɛn kä piɛl a wä kui̱r kɛn. Ji̱n bä ci lɔcdɛ jath ji̱n Patuɔt. Kä ji̱n Wäl Nyäk bä ci lɔcdɛ jath. Ni wä dhɔl lɔkä dee ben däk ji̱n ca i̱ kui̱ jiök ɛ kumɛ thokdan kä dual ji̱n Makuei Lueth ciɛk. Dee yɛ cu lar mi ji̱n wut kɛ Makuei Lueth ri̱tdu. Mɛ la lar ɛ 1991 ci ruëë wi̱i̱du. Ci jɛ na kɔn ɛ walɛ. 1991. Cɛ ruëë kä cieŋ mi cɔal i̱ Nyandɛɛŋ. Kä cɛ ruëë kä ja̱ŋ diaal a ja̱ŋ Buɔɔr. Kä wal ku support ni kɛ. Ɛ ji̱n i̱ Buɔɔr a ca däk. Kä duŋ ji̱ ram mi com di cu cuɔ̱ŋ ala dhɔrun yɛl a ɣöö thil mi dee lɔw däk. Kä ti thi̱n. Wun mi di̱t ciɛ di̱t kɛ ɣöö bɛ mi jiäŋ bä dee wec bɛ gak. Ciɛ di̱t in thuɔ̱k ti ci ruac. Ala gaat Nuäärä dak kä diɔ̱ɔ̱k ca ji̱ lo̱ŋ ɛ wec guur. Ɛn cɛn jiökni ji̱ wer ko̱r ɛn ma mä mual diaal ko̱r cɛn go̱r ɔ gal ɔ bä ben rɔ näk kärɔ̱. Ɛn ji̱n ɛn ɛ ti ruacni kɛ kɛ. Ɛ mec dhɔli kɛn naŋ kɛn kɛ luc jɔk. Mec dhɔli anaŋ ɛn diaal kɛ luɔc jɔkni kɛn diaal kɛ wä kä area ni kiɛn bikɛ nyuc thi̱n. Ɛ kɛn mec dhɔli luc gua̱a̱rdan ɛ cikɛ duɔth thi̱n. Dakä diɔ̱k ni mɛ ma̱th ci nyuɔ̱k kä jiɛ wal kɛ cäŋ 27 kä pay 7, 2026. Jiökni kɛ yɛn di dakä diɔ̱k yɛn di lɔkä diaal mec dhɔli ɛ kɛ luɔc kɛ kɛ. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱diɛn. Ɣɔ̱k tëë kɔn tëë ca naŋ luɔ̱cɛ kɛ jɔk. Nɛ mɔ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ känɛ mä tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔ bikɛ rɔ pɛc ba yɛ guic jɛ ni di kɔ̱kiɛn ɛ di. Ciöt mi cua Lɔw Cɛl mi däkä. Mi la ya jiön wä diɛn an cɛ rɔ rɛkɔɔd wi̱i̱dä. Wä nɛy kä Bentiu banɛ cɔl Lɔw. Wä nɛy ɛ Pangak banɛ cɔl Lɔw. Wä nɛy kä Lɛt Jɔɔr banɛ cɔl Lɔw. Wä Nuääri diaal nyuur banɛ cɔl Bo̱r Cäär. Kɛ kɔn kuay Ŋundɛŋ gat Nyirɔl gat Wuror. A köpɛ weth jɛn cieŋ mi te ma. Puɔ̱ny diɛt ɛmɔ kä ruaadɛ. Mɛrka kɛnɛ pɛn. America pɛn kɛ jɛ. Ku yɛn nyi̱t lɔkä tëë kɔn tëë cakdiɛn mi cär kɛn ɛmɔni ci kuäär malä ci yi̱r kɛ yɛ kɛl ni wä tiɛl mi dee dhɔl lɔkä däk. Mɛ mi cär kɛ walɛ. Dakä diɔ̱ɔ̱k wi̱r kɛn ɛmɔ cär kɛ mi ca lar ɛ wec guur. Nɛy te luɔc kɛ nyin kiɛn Lɔw cuŋ la Lɔw. Ku duɔ̱ɔ̱r duel a bi̱i̱kɛ kä la jalat kɛ bä thɔ̱. Mi gak ni kɔn kɔn kɔrɔ kɔn dueeri te kɔn kɛ banɛ bä luny ni cäŋ cieŋ gɔaa ni jɛn. Di̱t ni cieŋ ti ci ria̱r cikɛ ria̱r. Wanɛ kɛ wä nhiam ba kɔn cɔl i̱ Lɔw Nuäär. Ala kumɛ ni mɛ kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Salva Kiir ɛ kumɛ däkä. Mi go̱ri wä dhɔn Nuäär a däkä rɔ kuɛn näk kɛ ruaar bi kulɛ nyuur pal kɛ rɔ piny. Cä rɛ tɛk kɛn gat di kɛn gak mi ca kɛ cɔl i̱ Nuäär wä kuäär bueerdan ca wut mi cɔal i̱ Makuei Luɛth thiec kɛn gak kɛ Makuei Luɛth. Cieŋ kɛ dan ya kɔn cɔl wä tëë kɛ county naŋ ma ŋuan jiɛ county ni ŋuan ti gɔw. Ni dee lat kɛ mɛ dan kɛn ja̱a̱ŋ ba kulɛ wä tëë nɛ kɔn gɔw kɛ nɛ kɔn ti jiäk. Ɛŋu ja̱ŋ kɔn cä ciöt mi jiäk ɔ kä banɛ bä support. Kä kɛn kɔn ja̱ŋ cä ciöt mi jiäk kä bɛ wä support la jɛ. Nɛ ma tolɔ kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kä ŋu kɔn guɛl rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Cieŋ kɔn duɔ̱ɔ̱r mat banɛ wä guɛl thi̱n kä ŋu tɛr kɔn ɛ kuäärä kä dual kɔn kɛ kuäär Salva Kiir ɛ ci kɔn ɛ luäŋ ɛ tëër. Kä bi kɔn kuäär kɔn mi tɛr kɔn kärɔ̱dan kä ci kɔn kuäär wut mi cual Salva Kiir kɔn luäŋ kɛ wä dee kɔn ɛ tɛr kä Junub mi kɔn nɛ kɔn diaal. Bä ben guic ni kuäär ŋakä jɛn bä ya̱r jɛ mɔnɛ. Mi cɛrɛ kɛn ɛmɔ nɛ kɔn nhial tiɛn gɔw can luny dhɔran ɣöö gua̱ni cieŋ. Gua̱ni cieŋ mi cual i̱ Nuäär gua̱ni do̱r. Yiëë kɔn puɔl gua̱n diaal te kɔn thi̱n. Canɛ mi lat kɛ lɔc kɛl kɛn car kɛl kɛ nhök kɛl. Bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ kɔn ben ji̱k thi̱n. Cɛrkɛ mi ca lar ni ɣöö di ba ciek päli kɛn kɛ kui̱ dapä dɛ. Ciek ba päli kɛ kɛ kui̱ dapä dɛ. Yɛn mä lɔkä diaal can dap kuö ba dhɔran ba ben gaŋ. Ŋäc kɔn gua̱n tɛ̈r ɛn la nyieny kɔn mëëdan ɛ ja̱ŋ thilɛ kɔn gua̱n tɛ̈r gölä. Ŋäc kɔn gua̱n tɛ̈r ɛn la nyieny kɔn Murle. Ci gua̱n tɛ̈r ɛn kɔn kɔn Nuäär kärɔ̱diɛn rɛy riɛk mi di̱t ci kɔn jiäk. I̱ ca rial kɛ pi̱c ɛn ɣöö mɛ te kɔn kɛ wuni walɛ mɛ ben i̱ kä Kuoth Nhial cɛ bä käraar. Kɛ wut jäŋ cɛ rial pi̱c bi ɣöö dhɔn Nuäär cɛ dee tekɛ wuni. Jɛn kulɛ te ko̱rɛ cok cok ɛmɛ ko̱rɛ ci päkɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Yuthɛ kɛ wuni kɔn piny. Duŋni ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny Kuoth dap bä ca lat yɛ cäŋ ɛ kä bɛ nyɔk ɛ lat tämɛni. Ɛn ɣöö Kuoth te nhial ɔ mi tëëkɛ kuac luaac kä nɛy diaal dee kɛn wa jac ni gaat ja̱a̱nä. Dee kɛn wa jac ni gaat Murleni. Dee kɛn wa jac ni gaat tɛɛr kɔl a tɛɛr wun mi cɔal i̱ Kua̱r Rom. Dee Nuäärä kɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Dee Kuoth Nhial dee kɛn ɛ guäcän. Kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär kualɛ ni kui̱ ja̱a̱ni kä nak ɛ jɛ kui̱dan. Kä ci ŋuɔ̱t ɛ ci Nuäärä ci kɛn cɛɛr ɛ tëëkɛ kum.